Doutór Philip Wensa Maura alias Doutór Metan rejeita halo asédiu seksuál hasoru doutora ho inisiál XL iha timoroan. Informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak Doutór Metan halo asédiu seksuál hasoru Doutór XL, wainhira halo ezemplu konsulta pasiente kankru ne'ebé aplika ba Doutór XL timoroan ne'e. Doutór Metan hateten informasaun ne'e la loos no konsidera nu'udar akuzasaun falsu ida hasoru nia, tanba iha momentu halo prátika konsulta Doutór Metan ho doutora timoroan ne'e hala'o iha ema barak nia oin, inklui pasiente kankru mama rasik. Dezde Doutór Metan hala'o knaar iha Hospital Rejionál Baucau, nia respeita feto hotu iha hospital refere, no konsidera sai hanesan nia oan. Doutór Metan klarifika hafoin interpreta sala iha momentu ne'e, doutora bá hato'o keixa iha Provedoria dos Direitos Humanos no Justisa Munisípiu Baucau, hodi halibur informasaun, maibé to'o agora seidauk informa fila fali ba sira. Tanbasá ha'u hetan karta para kontratu? Nune'e iha kazu ida sira dehan asédiu seksuál. Ha'u hatene mesak husi fuan laran ha'u la halo asédiu seksuál ida. Ne'e sala anggap husi satu prosesu tempu ita periksa pasiente hamutuk. Husi ha'u rona kazus ne'e iha ona iha prokuradór, prokuradór bolu ha'u. Ho prokuradór dehan bolu ne'e la'ós dehan sala ka loos, nia dehan ne'e tempu atu kumpul informasaun. Kumpul informasaun hotu, nia sei halo desizaun, depois sei fó-hatene ba ita hotu, kazus ne'e ita bele prosesu ba oin ba tribunál, ka bele taka. Tanba ne'e ha'u hanoin Ministériu Saúde hatene ne'e ona, nune'e sira dehan ita hatene ne'e ona, agora ita hotu hein prokuradór dehan saida. Depois derrepente ha'u simu karta ida dehan, husi tanggal 22 kalan ha'u simu karta dehan sira fó 30 hari atu hapara servisu. Ha'u la iha dalan atu protes. Doutór deskonfia iha ema balun la gosta nia prezensa iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, tanba ema balun dehan nia mak simu saláriu boot liu iha hospital refere. Iha fatin hanesan, Diretór Klínika Hospital Rejionál Baucau, Salesiano Pinto Fernandes, informa katak la'ós Hospital Referál Baucau mak hapara Doutór Metan nia kontratu, maibé husi Ministériu Saúde. Hapara kontratu Doutór Philip ninia, la'ós dehan ami hospital mak hapara, maibé bazeia ba rezultadu investigasaun husi Inspesaun Estadu Saúde ninia, ne'ebé mai hala'o inspesaun, hala'o auditoria ba Doutór Philip, tanba Doutór Philip halo, la'ós halo krime, maibé halo problema uitoan ba funsionáriu saúde ida, doutora ida, iha dia 1 de junho, iha dia 1 de maio kalan. Entaun iha altura ne'ebá ami konsege bolu parte rua, mediasi, maibé husi suspeitu, kazu ne'e ba oin. Depois de akontesimentu iha kalan ne'e, iha loron 1 fulan Juñu tinan ne'e, Diretór Hospital Referál Baucau bolu kedas vítima, suspeitu no sasin hodi halo mediasaun, maibé vítima lakohi no hakarak prosesa kazu ne'e ba tuir dalan justisa. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.